arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte slime yapıyoruz da. Slime yaptık Ececiğim. Slime yaptık da. Şimdi kendimiz ürettik evde. Şöyle bir renk yaptım. Mor. Bir renk şöyle. Sonra ellerimle oynadım. Ece'nin slime'ı mor. Ege'nin slime'ı da turuncu. Ve içinde çok güzel simler var değil mi Ege? Evet arkadaşlar. Benimkinde pembe ve mor sim var. Ege'ninki de renkli pullar filan var arkadaşlar. Ege slime'ını bize göstermek ister misin? Öyle yok. Yapışacak abla. Yapışsın, bir şey olmaz.